Ukuguquguquka kwemozulu kunolwamvila olukhulu eMzantsi Afrika. Imimandla iselunxwemeni efana neKwaZulu-Natal, iNtshona neMpuma Kapa zihlala zingamaxhoba engqumbo yokutshintsha kwemozulu. Ezi ngingqi zisokoliswa kakhulu zizantyalantyala ezinesichotho. Ezinye iindawo zisokoliswa ngamaqondo aphezulu obushushu. Many developing countries, including our own in the continent of Africa, are highly susceptible to the climate risk and extreme events, such as severe drought and frequent heavy rains that results in a deadly floods that put basic services under threat and cause damages on infrastructure. UMzantsi Afrika unike abathunywa abazomela elilizwe kwinkomfa i-COP29 imiyalezo ecacileyo. As we move forward, COP29 presents an opportunity to build on the progress we've made and to confront the complexities that remain. Climate finance, adaptation and international cooperation will be at the heart of our discussions. South Africa stands ready to play a central role in ensuring these critical issues are addressed. We're looking to engage other youth. We're looking for young negotiators to consistently be a part of the delegation. We're looking for finance for youth-led initiatives and for gender mainstreaming to ensure that this COP is not only just about finance in general. Isigqeba esiza kumela uMzantsi Afrika kule nkomfa siza kubhexeshwa ngumphathiswa uDion George. Oza nengxelo kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa iNewsroom Africa. Ndinguziniko Mhlaba eRhawutini.